bata 2000 taka rnai rega engkha 300 taka khlai salar rnai hnai gosinai borok kha khlai tripri khorang gosiana taun beki tripri khorang hapangya kaisa chikonsa social media platform ni channel je kogo tipra sarong ni hamkhrani bagai tripri khorang sal brum brum no khorang ti sawi kok sawi tongo piaba tipra sarok tam mankha je manai tongmani sudase tanjak baikha obo sana thangkangke tabuk tripura hapang BJP IPFT ni phikungo kalai thangjao khwa obo ang eba tripuri khorang yaksi suli kok saya phano batta manai tongnai lukorok tamni bagai batta mania ngai thangka hanai kok sana thangkangke hapang sabo salogoi tong burni phikungo no ubari kalai thango henke tamo tripuri khorang ujagabo kok saya samande kalai kha buini ahani borokno chini tipra sarak maneyo bwsai kwrwi sara bwsa gwnang hnai tripura hau opti hai kaisa panchayat o khorok busuk tongwi tong kebo yaksikai thiki di nai naikha apti hai borok rok randi batta wngthong tei bura buri batta bisi kayakho sakangno patini phan bai nalaimani aborok tanjakna nango au ukokle soino ahriba kaboni tripuri takok tei bukurok phiaba kubui soi mana nangnai borok nile tamni bai tanjak khana abo kisa wansuktai klayo tanjakha jemmandai rok to 2000 taka patta mana tongmani borok to 2000 batta mana nangbele abo hai kheno ahaino hai tripuri khorang ni mangplio kaisa mangpli kasai phaijao khwa korbuk assembly ni logang village committee bai khobjak sokhi kamini mokol sin nugya phiaba boni batta tanjagire kha tamni bagai au kokno sana thangkangkai balaino wanama singsa bangladesh ni ayangnar ni phainai borok rok chawi chabaya nungui nungbaya phiaba tipra sakhe u hani soi busano haifano boni aadhar card kwrwi ingmani bagai boni bumung tanai rwjakha tabuk naithai obono prasarongno rwnai hnai BJP IPFT hapang asukjora phaikha mul power phano ta phiaba hapang paina nai tongkha tak phano tipra sarak a mul power direct funding phano se manyakhu aborok kumuino da tipra saroni bagai hamkhrani samung tangai tongkhana oboni wansukthai tipra sarok se wansukthai busukjora kubui tei sabo tatal sabo kubui akok no wansugui aboni answer thai Agar kloimi ain bata bu mai akrai ha ration card bu masai akrai ha PDB sorkar no klai kha media ni samung obono hapang salphaki selaijak brum no aboni against hapang ni against media ro kok sathai klayo a against kok sathani no hapang roni mokol kyogo hingke tini tripuri khorang u awai mungno khlaimani chaya dengkhana khapang ni tripuri takokte bukhorok sak tong thok tongna bagai buini busaino namani ulo haino hai bihik okrani oro thangi thangmani abo randi batta khobjagya tei bisikai ko sekang 5 বছর 6 বছর 7 বছর sekang bura buri batta namani abo fake no abo 2 number abo mannani chugya abo tande phiaba soy tipra sarok tamni bagile tanjak obosi tripuri khorani kokhe tumuno tripuri khorani kogo ahino hai dera koro ungjagi mano bahan buthini borokba khaponi tripuri takote bukrok phiaba noni wan sumungo bopti hai khairogoi chini comment box comment khlaidi